Балтараа ыйанара өттүнээҕи көрдөрүүнэн быйыл хас биирдии сүөһүгэ ортотунан 12 центнер оттонно. Онон барыта сүрбэ 4 миллион тонна от уонна эмиэ бачча тонна сенаж бэлэмнэннэ. Уһук Илин регион быйылгы кыстыкка былааныттан 90% толорон олорор. Онтон Саха сирэ кыстыкка төһө бэлэмий? Екатерина Аммосова репортажыгар. Быйылгы кыстыкка республика үрдүнэн 182 тыһыынча ынах сүөһү уонна 174 тыһыынча сылгы иитиллиэҕэ. Уһун кыһыны туоруурга диэн бу сайын 481 тыһыынча туонна от кэбиһиллибитэ. Ол эбэтэр биирдии сүөһүгэ сылгыга 10 центнертэн ордук аһылык тиксиэхтээх. Кормовой добавкалар өттүлэригэр, витаминнай добавкаларга хайаан даҕаны хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ көрүнүөхтээхтэр, уонна улуустааҕы оперативнай штабтарга уонна улуустар баһылыктарыгар бардарыгар рекомендательнай суруктар баран тураллар. Бу кыстыкка Дьааҥы Эбээн Бытантай Абый улуустара окко-маска ыктардылар. Ол төрүөтэ сайыҥҥы уһун ардах. Дьааҥы улууһа 14 тыһыынча туоннанан кыстыыр буоллаҕына, билигин ол аҥаара эрэ баар. Үөскээбит уустук балаһыанньанан Аллараа Дьааҥы сэлиэнньэтигэр 90 тонна эбии аһылык, 10 тонна туус тиэрдиллэн турар. Онтон кыһыҥҥы суол турдаҕына холбоон 600 тонна комбикорум итиэннэ 2 тыһыынча тонна от илдьиллиэхтээх. Дуогабардар баттан олоруллар, контракт хайма билигин уопсай вопростур төлөбүрүгэр чаанай бэйэлэр олор хаччылары атлаһынан төлүүллэр. Онтон туох Томпо оройуон туурата атын оройуонна билин түөттүтэн чаалы олоробут. Томполо генеребе саҥатын чаалы олоробут. Аны Эбээн Бытантайы ылан көрүөххэ. Улууска быйыл сэттэ сүүсчэкэ ынах сүөһүнү, 20 тыһыынча кэриҥэ сыспай сиэллээҕи иитиэхтэрэ. Кыстыгы этэҥҥэ туоруурга 300 тонна эбии от наада. Ол иһин Таатта Чычымаҕын кытта кэпсэтэн 300 тоннаны ылыахтаахтар. Ону тэҥэ 90 тонна эбии аһылыкка сайаапка түһэрбиттэр. Оппутун уонна ити комбикорм кэннин тиэйтэрийгэ диэн түргэттэтэр тугунан төрдөн төрдүс Хокуоҥҥа хайаабакка олоҕурбакка биһиги чааһынай дьону кытта кэпсэтэн түргэн итиитэргэ диэн олох биэх улууспутугар ыарахан буолла ити от от тугар тиэллиитигэр. Кыһалҕалаах хоту улуустарга көмөлөһөр сыалтан барыта 3 тыһыынча тонна от таһыллыахтаах. Итиннэ биллэн туран үгүс үп-харчы барыаҕа. Аҥаардас Абый улууһун холобурдаатахха, миэстэҕэ оту аҕалтарыы төлөбүрэ 17 мөлүйүөн 800 тыһыынча буолар. Ити иһин бу нэдиэлэҕэ буолбут сүрүннүүр сүбэ мунньаҕын түмүгүнэн Транспорт ороскуотун уйунарга государствоттан көмөнү 75% оҥорорго, хаалбыт сууматын улуус бюджетыттан угарга этилиннэ. Эти Үөһээ Дьааҥы, Абый уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар итинник үлэ барыаҕа. Хороҕо хаҥа дьыл кэнниттэн тиэллиэҕэ, билигин зимник сотору хаҥа туруоҕа, ол турда даҕаны бастаан Үөһээ Дьааҥы улууһун хааччыйыахпыт диэн былаанныыбыт. Ити курдук быйылгы кыстыгы этэҥҥэ туоруурга үлэ салҕанар. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.